Apakah bayi Anda mengorok atau mendengkur ketika tidur? Apakah ada sesuatu masalah yang serius yang terjadi pada bayi ngorok sehingga harus segera dibawa ke dokter anak? Ayo kita tanya ahlinya. Tonton video ini sampai tuntas. Jangan skip videonya agar didapat informasi yang jelas dan lengkap. Orang tua sering menjumpai bayinya mengorok atau mendengkur ketika tidur. Ini membuat khawatir orang tua dan mereka berpikir apakah ada masalah kesehatan yang serius, terutama pada orang tua muda yang baru pertama kali punya anak. Kita harus tahu lebih dahulu pola napas normal pada bayi, terutama neonatus atau bayi baru lahir. Normal frekuensi napas pada neonatus adalah 40-60 kali per menit. Pada waktu tidur, frekuensi napas neonatus dapat turun menjadi 30-40 kali per menit. Dengan pola napas yang berubah bila kita perhatikan. Bayi bernapas cepat beberapa kali dan diikuti fase apnu atau fase berhenti napas selama 10 detik dan diikuti napas normal kembali. Ini adalah pola normal napas pada neonatus. Bayi yang mengorok atau mendengkur tidak selalu membutuhkan perhatian khusus. Ada beberapa alasan kenapa bayi mengorok. Yang pertama, saluran napas bayi kecil dan sempit serta dilapisi oleh lendir atau cairan yang akan bergetar bila bayi bernapas. Ini yang dikenal sebagai ngorok atau mendengkur. Suara ini terdengar seperti suara mengendus atau siulan saat bayi tertidur. Yang kedua, jaringan lunak tenggorokan yang lunak akan kendor atau relaksasi dan bergetar saat bayi bernapas, sehingga timbul suara seperti mengorok. Angka kejadian mengorok pada bayi adalah 1 dari 10 bayi. Orang tua harus tahu tanda bahaya pada bayi yang mengorok, atau dengan kata lain, ngorok tersebut bukanlah ngorok yang normal terjadi pada bayi. Di antaranya punya gejala lain seperti ngorok yang sering atau frekuen, suara ngorok yang keras, ngorok yang berlangsung lebih dari 4 jam atau hampir setiap malam, diikuti napas yang menggam-menggam atau berhenti, sering terbangun pada malam hari, tidur dengan mulut terbuka, dan pertambahan berat badan yang kurang. Ada beberapa kondisi dengan ngorok yang perlu kita perhatikan. Di antaranya adalah yang pertama, hidung bayi tersumbat atau mampet. Ini terjadi karena saluran napas bayi yang kecil dan sempit, sehingga udara yang lewat di saluran yang sempit ini akan bergetar dan napasnya akan terdengar berbunyi. Kondisi ini akan menghilang dengan bertambahnya umur seiring dengan berkembangnya hidung dan saluran napas bayi. Kondisi ini dapat diatasi dengan meneteskan atau irigasi cairan garam fisiologis ke hidung bayi. Yang kedua, laryngomalacia. Laryngomalacia merupakan salah satu penyebab ngorok yang tersering pada bayi. Biasanya gejalanya muncul pada bayi usia 2 minggu atau lebih. Ini terjadi karena lemahnya jaringan lunak yang menyongkong atau menopang tenggorokan. Terdengar suara ngorok yang keras ketika bayi bernapas. Suara ngorok terdengar lebih keras bila bayi tidur terlentang atau di atas punggungnya. Dan terlihat adanya tarikan dinding dada atau dada cekung ke dalam ketika bayi bernapas. Bayi terlihat sianosis atau kebiruan pada mulut karena kekurangan oksigen. Pertambahan berat badan bayi tidak adekuat. Biasanya kondisi membaik pada usia 20 bulan atau pada 90% kasus laryngomalacia pada bayi. Yang ketiga, sleep apnea. Sleep apnea ini mirip dengan ngorok pada bayi normal. Bedanya kondisi pada sleep apnea ini lebih berat dan dapat mengancam jiwa. Bayi mengorok dengan suara yang lebih keras dan diikuti dengan kelelahan pada esok harinya. Sayangnya bayi belum bisa mengungkapkan bila kualitas tidurnya kurang, sehingga orang tua perlu mengenal tanda bahaya sleep apnea. Di antaranya adalah bayi yang sering mengorok, suara ngorok yang keras, adanya henti napas atau mengap-mengap selama tidur, dan tidur dengan mulut terbuka. Setelah menonton video ini, orang tua tidak perlu cemas lagi dan tahu bagaimana membedakan mana ngorok yang normal dan bukan, dan mengenal tanda bahaya dari ngorok, serta kapan harus segera membawa bayinya ke dokter. Jangan lupa setelah nonton video ini untuk subscribe, like, share, dan komen ya.